Ini adalah ruangan sandblasting milik PT Kereta Api, tepatnya Balai Asa Jembatan Kiara Condong di Bandung. Blasting ini pakai sistem semprot dengan serbuk besi sehingga hasil sandblastingnya benar-benar bersih, besinya dari karat. Tempat ini biasanya untuk sandblasting material yang besar-besar sampai dengan bentang 15 meter bisa dikerjakan di sini. Mungkin ini tempat sandblasting yang terbesar di Indonesia, bahkan di Asia Tenggara. Biasa untuk membuat jembatan yang besar-besar dari besi di sini. Gunanya sandblasting itu adalah untuk membersihkan besi sebelum dicat dari karat supaya catnya nanti tahan berpuluh-puluh tahun.